lapha kwi-briefing ngizizwa ke sengiphelelwa amandla kodwa ke kungifanele ukuthi ezinye zezinto ngiyikhulume mhlambe lo muntu ke ngaphambi kwalokho ngifisa nje ukubonga yazi ukuthi ukhona obekelwe lokho kodwa ngifisa ukubonga ikakhulukazi ngaba ngibethe ukulungiswa uma ngeze ukubonga kulabo thisha abakhona phakathi kwethu ngibonge isupport esiyitholayo from the second office support esiyithola from i-district mhlambe ke lokho kwenzekayo kulesikole ngaba kwenzeki kube leyo support asiyithola siyazi ke bantu abami nekufune siqonde namhlanje ukuthi abaphambili basebenzela abasemuva into yenza ukuthi nama-donors asibone njengabantu abafanelekile because le donation ibingathathwa iyiswe kwenye indawo kodwa fanele siqonde ukuthi abaphambili basebenzela abangemuva lokho kukutshela ukuthi laba abenze kahle kakhulu ngonyaka odlulile nalaba abenza kahle kakhulu ngo-2024 nalaba abenza kahle kakhulu ngo-2023 ibona ke laba abasilekelelile ukuthi sigcine sifika la sikhona namhlanje siyafisa ukuthi siqinisekise ndabezitha bamdube ukuthi le donation iwele ezandleni ezifeyithali ngale ndlela siyafisa futhi ukuthi siqinisekise ukuthi lama laptop esiwatholile awu-30 aphelele awu-30 ngempela anama-mouse akhona anama-earphones akhona une-printer on top of